Bonjour Annabelle, comment ça va ? Ça va très bien, et vous-même ? Bien, bien, bien. Alors, aujourd'hui... Pran diabet an min, an vertikal e an orizontal, an term de rayir. Tout, oui, tout à fait. Hein, ça fait un carré, hein, dans la verticale et en horizontal. Ah, bah oui. Donc, on va rester cadré aujourd'hui, c'est le cas de le dire. Bientôt, c'est Diwali, Deepavali. Oui. Donc, belle fête, lumière, festivité, et cetera. Tout. La mem on ariv la, c'est ça le thème. Donc, c'est l'alimentation, oui, avant, pendant, et cetera. Comme on le fait tous les ans, hein, à chaque grande fête, festival, nous faisons le point sur la question essentielle de tout prédiabétique, diabétique, l'alimentation. Et bien sûr, qui dit alimentation, dit Tinusha Soubra, oui, qui est diététicienne chez APSA. Et nous allons donner des conseils sur l'alimentation, justement, pendant cette période festive. Et je pense que la semaine prochaine, je viens d'avoir l'idée, là, j'ai eu la lumière de Diwali, Deepavali, ok, pour dire, ben, peut-être la semaine prochaine, il faut donner des conseils aux candidats et aux agents et aux sympathisants, parce qu'ils mangent n'importe quoi, enfin, pour juste leur donner une meilleure façon de s'alimenter pendant cette campagne, parce que c'est important. Et donc, nous allons parler là aujourd'hui de Deepavali, Diwali, de ce que ça implique comme input de ladou, gulab jamun, patate, et cetera. Dites franchement, oui, qu'est-ce que vous aimez le plus ? Un petit rasgoula, un petit ladou ? Non, non, le ladou. Le ladou, définitivement, the top of the top, c'est ce qu'il y a de meilleur. Mais le ladou avec modération, donc c'est un grain par ladou. Ah. Je ne dis pas combien de ladou seulement. Et après, alors ici nous avons Robin, nous avons Rajiv, j'espère bien qu'ils vont faire la bouche douce. Ben oui, faire la bouche douce, mais avec modération. Et c'est pour ça que Tinusha est arrivée aujourd'hui, ravissante, radieuse. Ah oui. Elle est en pleine préparation pour allumer la diya de Diwali, pour nous amener sur le chemin de lumière vers Ayodhya. Voilà. Merci beaucoup. En tout cas, c'est important de rappeler. Et la semaine prochaine, nous allons en parler avec Tinusha. Je pense qu'il faudrait donner, Tinusha, quelques conseils aux candidats, bann ki lor koltar la, comment s'alimenter, comment bien manger, comment s'hydrater, et cetera. Pourquoi zot pe rod, zot pe pans alimentation? Non, non, mais non, non, nous, nous allons penser l'alimentation pour eux. Nous, nous allons penser l'alimentation pour eux et pas pou kapav dir, pa inn dir. La, mo pe dormi, non, epi atann le 8 mai, wi. En tout cas, Jean-Marie Richard, bonne émission à vous. Merci beaucoup et puis à tout de suite pour Pran diabet an min, tout à fait d'actualité, avec Tinusha Soubra et pour les conseils sur l'alimentation pour tout le monde, tout le monde en général, et les diabétiques et prédiabétiques en particulier, en marge des festivités, de la préparation des festivités de Deepavali. Radio One. Pran diabet an min. Ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Pran diabet an min, la vie ne s'arrête pas avec le diabète. Tous les mercredis de 10h30 à 11h. Bonjour à tous, vanakkam, namaskar, pranam à tou bann ji. Et pranam ji à Tinusha Soubra et Priyanta Balak, zot finn konpran ki azordi nou pe fer enn emision spesial Deepavali, Diwali, parski enn, se enn fet extraordiner, enn fet de la limier, ki ena enn sinbolism vreman, vreman, ki transand tou bann krwayans, bann blokaz, et cetera. Se enn sinbolism fantastik. Me asosie a sa sinbolik la, ena la kestion de lalimantasion. E la, ena boukou dimoun ki labous pe koumans dou deza, en attendant la journée et la soirée de Diwali, Deepavali. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui nous amène Mahadevi Tinusha Soubra pou vinn dir nou koman nou bizin fet Diwali avek tou so splander, avek tou so ferver, avek tou so lalimier, me avek moderasion osi an se ki konsern lapor disik ek kalori, disik ek lagres. Bonzour, Tinusha, namaskar, ki manier? Bonjour Jean-Marie, ça va très bien, toi ? Alor, Priyanta, korek? Bonjour Jean-Marie, ça va et vous ? Ki manier? Correct. Pe prepare la pou le 27? En effet, pe bizin prepare. Pe bizin prepare, mo ti konn fini prepare. Bon, on parle aujourd'hui des conseils pour l'alimentation pour les diabétiques et prédiabétiques, mais en général, pour tout dimoun dan sa period de Deepavali, ki pe amenn nou ver Deepavali, Divali. Mais avant tout, on va voir, e nou ena dan la pipeline la, la Journée mondiale du diabète dans moins de 3 semaines, 4 semaines, Priyanta. Oui, en effet, au fait, on va faire la Journée mondiale du diabète. En collaboration avec Uncle Life et Lions Club, on va faire un grand événement le samedi 16 novembre de 10h à 17h à la City Trianon. Alors, il y aura plusieurs programmes, dont notamment des dépistages, concerts avec des médecins et diététiciennes, animations pour les enfants, dégustation. Alors, je rappelle à nouveau la date, c'est le 16 novembre de 10h à 17h à la City Trianon. Très bien, et bien sûr, un numéro de téléphone pour l'APSA, numéro de téléphone pour la caravane ou bien pour les ateliers de nutrition plutôt, hein ? Alors, si vous êtes intéressé avec les services d'APSA, n'hésitez pas, appelez-nous sur le 467 58 58 ou le 136. N'hésitez pas aussi d'aller visiter la page Facebook d'APSA International, Radio One et bien sûr Maurice Info. Maurice Info, e nou salie la présence de Jean-Claude Leroy en studio avec nous et de la belle Hélène qui est toujours là pour prendre des appels au cas où. 210 8 9 10, Tinoucha Soubra à votre disposition, mais pour répondre à toutes vos questions par rapport aux préparatifs, par rapport au jour de Deepavali, la soirée de Divali. Mo krwar li inportan ki nou maintenir nou servis konsey a tout la popilasion morisienn, e pe rekoumans fer sa osi, hein. Donk, ena boukou laspe ki nou bizin pran an konsiderasion pou kole avek laktialite festiv de lil. Radio One. Pran ou diabet an me, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio One. E nou repran le semin, nou baton de pèlerin pou konbat diabet. Dan mwin de 3 semenn, pou ena la Journée mondiale du diabète, e nou pou ena enn evennman a nou bann kamarad de la City Trianon. E azordi, nou resevwar Tinoucha Soubra, ki est diététicienne, et diététicienne de l'APSA. L'APSA, nou partener sante, hein, pou sa lemision Pran ou diabet an me la. Nou pe rant dan nou sinkiem ou siziem lane. Mwa, mo nepli kapav. Alors, tout d'abord, Tinoucha, merci d'être là, hein, tu sais que tu es chez toi. E sirtou, nou rasir bann dimoun, nou pa la pou kas zot kou la. Efektivman, nou la pou ed zot zer zot diabet mie, me pa pou anpes zot fer lafet non pli. D'accord. Alors, on fait la fête et en prenant en considération tou bann fakter ki pou, dizon, stimile inpe plis bann ekse dan bann zour ki pe vini. Nou fer li pou Eid, nou fer li pou Nwel, nou fer li pou lafet di printan, nou fer li pou Divali, Deepavali. Donk, nou rapel inpe mekanism nou lekor, kan nou ena bann apor disik ek lagres, kouma normalman nou abitie gagne, kan nou gagn bann fet koumsa, kot se enn fet de rezwisans avan tou. Nou pa kapav fer dimoun tris zour Divali, Deepavali. Non, nou pa la pou sa. Donc, on va se réjouir, mais en prenant toutes les précautions qu'il faut pou pa debalanse, kouma dir koze, bat dan disik, dan disan. Bonjour Jean-Marie, bonjour à tous les auditeurs de Radio One. Donk, efektivman, kouma nou pe dir, Jean-Marie, nou la pou vreman akonpagn les personnes diabétiques et prédiabétiques. Mais juste, me tenir à mettre l'emphase encore une fois sur le fait qu'il n'y a pas de régime diabétique, il n'y a pas de régime prédiabétique. C'est une façon de s'équilibrer, de manger. Il y a que les régimes de bananes. Que les régimes de bananes, effectivement. Et donc, c'est une façon de manger qui est bien pour tout le monde, incluant les enfants. Donc, à la base, effectivement, kouma nou kone, nou demann d'avoir au moins la moitié de l'assiette qui est remplie de légumes. Maintenant, il y a des gens qui me posent des questions, ki legim bizin manze? Ki kalite bizin kwi? Donk, efektivman, par rapor, li depandan, sa res quelque chose de préférentiel. Ena bann dimoun ki kontan manz bann kridite, kouma bann salad. E la, lefet ki fer so, donk ena bann dimoun pe kontan enn tipe plis bann salad. Ena bann personn ki kontan bann legim griye. Ena bann personn ki kontan bann legim tradisionelman morisien. Me le problem avek sa bann tradisionel morisien la, se lexe de sel e lexe delwil ki vien. Donk sa, se quelque chose à la base qu'il faut déjà avoir un contrôle. La qualité d'huile, li zwe enn gran, gran rol, sirtou pou le diabetik. Alor, ki fer sa, hein? Ale, ki fer sa? Parski le diabetik, a la baz, li deza se enn maladi inflamatwar. Savedir nou organn pa pe fonksione korekteman. Donk nou lekor, lafason li pe esey konbat sa. Donk se deza enn maladi inflamatwar. Mintnan, si nou pe met bann kalite delwil alon dir, bann melanz de delwil ki pa tro korek, ki pe mete dan lalimantasion, li vinn pro-linflamasion. Savedir li kapav fer nou gagn ankor plis de konplikasion, e sertennman, bann risk de konplikasion ki vini avek le diabetik, nou tou kone, se malad leker. Malad leker, kolesterol, e biensir le sirpwa, me pli prioriterman, seki nou trouve, se malad leker. Donk, seki ou pe dir la, se evit zet delwil dan dife. Zet delwil dan dife e lakalite delwil le tre inportan. Get ki kalite delwil ou servi. Get ki kalite delwil ki nou servi. Nou bizin tigit delwil pou nou lekor, hein. Nou bizin tigit delwil, me lakalite delwil le tre inportan. Donk, seki nou demande, efektivman, a itilize an term de kwison, delwil ki boukou Morisien nou pa servi e nou per pou servi li, se delwil doliv. Se vre ki ena boukou lide resi desi, dir, "Be, pa gagn drwa kwir delwil doliv. Ki li pe dir sa madam la?" Les études sont là. Delwil doliv, li res enn zafer ki prioriterman korek par rapor a lalimantasion, delwil doliv e delwil davoka. Dakor. Alor, delwil doliv, delwil davoka, parski nou kone pou Divali, Dipavali, ena boukou gato ki fer a baz de fekilan, de grin, de disik e de gres, de gres, delwil. Alor, efektivman. Difisil kanmem pou sa gou la pou res parey, oubien nou bizin fer de sakrifis? Bon, si nou pe koz enn pwennvi Dipavali, se kiksoz ki enn fwa ki vini enn fwa lane. Donk, eksepsionelman, si sa zour la nou pe servi enn lot kalite delwil, se pa lafin dimond. Me, si de toulezour, par kont, nou pe servi sa bann delwil ki ena la, la, sa va amenn de konplikasion. Donk, tout est une question d'équilibre, de modération, kouma le tem azordi, Dipavali, kouma nou pe dir, c'est une question d'équilibre, de modération osi. Dakor, me sa se enn konstant dan tou seki tous a lalimantasion an zeneral, an partikilie pou bann prediabetik e bann diabetik. E nou kapav rapel inpe, parski ena tou enn preparatif, hein, ki amenn ver Divali e Dipavali. E dan sa bann preparatif la, kot dimoun kapav deza, nou a 6 zour, 7, 5 zour, kot deza bann dimoun kapav pran sa tandans la pou dir, be, ok, nou fer atansion, nou pran bann konsey, nou fer tou sa. E sirtou, nou tord lekou a de zide resi, bann zistwar kouma, ebe, si mo manz inpe disik, mo bwar boukou delo, mo lav li. Vwala, sa se Oubien mo double mo doz medikaman, pa li sa. Vwala, se sertennman pa li, pa mars koumsa. Donk, ena bann dimoun, efektivman, zot ankor ena sa krwayans ke, ayo, mo'nn manz sink ladou, pa fer nanye, mo pou bwar delo, li pou lave, li pou ale. Li pa koumsa. Zot pe pran 1 lit koka, 1 lit gazez, zot pe pran, zot pe met delo ladan, li res touzour gazez. Donk, sa se kiksoz ki fo tre pran an konsiderasion. Mintnan, sertennman, la, bann zour ki pe ansenn avan Dipavali, donk nou ena boukou dimoun ki pe koumans netwaye dan zot lakaz. Kan zot netwaye, kan zot pran bann ti poz, sirtou lefe ki fer so, bann zafer ki nou pe rode, se gazez, se zi. Donk deza, peti rapel e gro rapel osi, alon dir, pou le diabetik, ke se swa le gazez ki son light, zero, san sik, ou le gazez normal, enn, sa va amenn de konplikasion. Si se de gazez normal, li pou mont zot diabet, donk amenn de konplikasion. Mem si se de gazez light, se touzour pa bon par rapor a lasante. O gaz karbonik. O gaz karbonik, li kapav fer zot vreman gagn bann, zot lezo kapav plis frazilize, efektivman, par rapor a sa. Dakor. Alor, donk, lalternativ la, se enn frwi prese, limon, oranz, dan delo. Vwala, lalternativ, je dirais definitivman delo, ou li kapav enn ti sitron dan delo, e enn ti astis ki mo trouve osi, se kan nou met li bien fre, nou pa bizin, dimoun pa trouve sa bizin disik la ladan, sa ak la, li koupe. Donk sa se enn ti astis ki E li rafresisan an plis. E li rafresisan. Sinon, autre chose osi ki nou kapav fer, kouma nou kone, konkonm se enn legim ki bien satisfezan, boukou delo ki vini ladan, e li tre bon pou le diabetik. Donk, zot kapav fer bann zi de konkonm osi avek enn ti lamant, ki nou pe mete rafresisan avek enn ti glason, sa osi, sa res kiksoz ki korek. Wi, ou konkonm transe avek de lamant ase, met li dan enn boutey delo, met li o frigo, e se fantastik, hein? Se fantastik. E osi, kan nou pe koz boutey delo, ankor enn fwa, itilize de boutey vreman an ver, n'itilize pa de boutey an plastik. Parski plastik, evantielman, kan nou servi li, li kapav fer bann debalansman ormonal ankor plis, e sirtou se le fam. Dakor. Donk, itilize plis an ver. Alors, on allie l'utile et au citoyen, c'est-à-dire l'utile, de l'eau rafraîchissante, sans sucre, qui pourront dire, comme dit, rafraîchi. Voilà. Ok, premie zafer. Deziem zafer, nou pran delo la, nou met li dan enn boutey an ver, koumsa nou pa zet plastik dan lanatir. E pa polye, efektivman. Ben voilà. Bon, voilà enn premie mesaz pou Deepavali, Divali, enn lalimier nou pe koumans trouve la. Nou espere ki dimoun pou, nou kontigne zis apre enn ti rapel ki ou lor Radio One e ki ou pe ekout Pran ou Diabet an Min, enn spesial Deepavali, Divali sou lang de lalimantasion. Radio One. Pran ou diabet an min, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio One. En avance déjà, mais avec du fond du cœur, Happy Deepavali, Happy Divali a tou dimoun. Nou pe viv enn semenn fantastik ki pou amenn nou ver sa fet de la limier la, me ki di fet, di osi inpe bann tantasion. Donk nou, nou la pou dir zot, wi, considérez de ne pas trop céder à la tentation, pa kas ou koul, definitivman. E nou koz inpe lor bann aliman ki servi an partikilie pou sa gran fet la. E ki sa bann aliman, kouma nou kapav zwe ek sa bann aliman la, e pou ki nou pa tro fer bann derapaz inkontrole? Bon, definitivman, nou, mem kouma nou bare, li res kelke soz, enn fet ki tre sikre. Donk, deza, a la baz, la preparatif ki se fer de la vey, setadir bann dimoun ki kwi gato, fo fer tre atansion kifer, parski nou ena tandans gout goute. Sa ti gout, sa gato ki nou pe goute, enn ti bout pou gete si li bon, se sa kout nou pe fer nou disik monte. Donk, otomatikman, seki nou demande, pa gout gout tou gato. E an plis, kan pe gout gout gato la, pe res asize, pa pe bouz ditou. Pa pe bouz ditou, e li kapav mont nou diabet, sirtou. E gagn so, fer so, perdi delo, dezidrate. Dezidrate. E si an plis de sa, nou pe gout gout gato e nou pe pran bann gazez, se ankor pir. Enn zoli koktel. Enn zoli koktel. Vo mie evite kanmem, hein, ale. Mintnan, par rapor a lafet mem, kan nou koz gato, enn gato ki souvan vini par rapor a Divali, se gato patat. Donk, wi, gato patat. La, ou pe pran mwa par le santiman, la. Nou tou, dayer, hein. Gato patat, se enn gato tre, tre tradisionel pou lafet de Divali, me kan nou get li, tradisionelman, patat an limem, kouma pomdeter, se bann ranplasan pou lori. Alor, sa se fekilan, carbohydrates. Vwala, li deza bann fekilan. Ok. E donk, a la baz, kan nou get ki nou mete an term de filling, se koko ek disik. Sa se de zafer. Wi, e apre sa, nou kwi li dan delwil. Apre, nou kwi li dan delwil. Wi. Donk, seki nou kapav fer deza antan ke diabetik, esey pa met disik ou tre pe disik dan lakantite. Parski patat la mem, li deza sikre. Vwala, patat la mem, li deza sikre. Efektivman, Jean-Marie. Donk, par rapor a lwil, malerezman, mo kapav admet li, mo'nn esey kwi mo gato patat dan four, mo'nn esey kwi li dan Li fer enn risol patat. Li pa vinn bon. Li pa vinn bon ditou. Donk, ce que j'aurais dit, mwa, efektivman, tou bann zafer ki fritir, vreman swazir. Si zot anvi manz enn gato patat, plito zot profit de sa, me diminie lakantite de sik deza ki ena dan le prodwi e met enn tipe de koko, kan zot kapav reaziste li osi, ena zot kapav met enn tipe amann osi dan lapat, zis pou donn. Ki bon, le nwa sont tre bon, hein? Vwala, le nwa. Parski dan bann nwa, ena bann delwil ki interesan osi. Wi, dan bann nwa, nou ena bann bon delwil e osi kan nou fer sa konbinezon nwa e fekilan la, li ralanti labsorbsion de sik. Donk sa, se kelke soz ki kapav donn enn tipe plis pou le diabetik. Mintnan, bann lezot gato ki vini, biensir, ki so ladou, so goulab jamoun, so barfi. Bien evidaman, se bann gato ki tre sikre, me mwa, seki mo dir dimoun, fer tre atansion, pa dir ki nou pa pou manz enn zourne parski nou pou asize avek enn lasiet gato, nou pou manze. Sa, se kelke soz ki vreman dekonseye. Sa, anfin, sa, se ankor enn ide resi. Se pa parski nou pa inn manze pandan 10 er de tan, pandan 1 er de tan, nou bizin manz pou 10 er de tan. Vwala, tre, tre inportan. Très important. Eseye kanmem d'avoir les gros repas ki vini dan lalimantasion, savedir kanmem d'avoir des légumes ki vini. E boukou bann personn osi, zot pa manz laser sa zour la. Donk, enn aspe ki fo vwar osi, se le protein. Parski si nou manz zis legim san protein, nou vant pa pou ranpli. Donk la, nou pou ena tandans a avoir anvi ankor plis dou, pou konpanse. Vwala, pou konpanse. Alor, ki bann protein la kot nou kapav gagn li? Donk deza, si se bann protein vezetal, nou rod bann teokon, soya, grin sek. Sa se le trwa aspe. Donk, zis pou avoir enn ide osi, souvan dimoun dir, "Ah, me mwa, mo met enn ti rougay teokon, li korek." Fo vwar lakantite osi. Donk, si nou get enn kare de teokon, nou pe konn dan lezanviron 80 a 100 gram de teokon par personn, par repa. Donk, ki ase konsekan, normalman, 100 gram, enn dimoun pran li pou trwa dimoun. Pe kwi li pou enn rougay trwa dimoun. Donk, otomatikman, il y a pas assez de protéines ki pe vini dan lalimantasion. Donk, par rapor a lafet de Divali, si zot kone zot pou manz zot gato, seki mwa, mo dir zot, gard zot laspe protein, legim ki vini mazoriterman dan bann gro repa, savedir pa met dipin, pa met diri. ki vini, pou zot kapav permet zot sa ti gato la. Wi, alor, pa met dipin, pa met diri, koumsa zot kapav manz gato patat, me san disik. Voilà. Me limite disik. Limite, san disik. Wi, si kapav fer li san disik, definitivman, sa se enn gro plis. E ankor enn fwa, souvan defwa, avek bann fet, nou resevwar dimoun. Donk, nou ena tandans met enn ti mourouk lor latab, enn ti, anplis de bann gato dou, nou ena bann baton fromaz lor latab osi. Donk, sa, se bann zafer ki fo pa pran alalezer, parski akoz li lor latab, nou ena tandans pikot lor li. E sa, se bann zafer ki ankor a baz de farinn, delwil, disel, bann zafer ki pa neseser pandan lafet. Bon, se vre ki sa ariv enn fwa par an, e fode pa ki nou donn bann dimoun enn santiman de kilpabilite, me selman, omwin, fer atansion. E si nou kapav donn enn ti tes, dir nou fer enn mapping de lazourne, e kom ideal pou lafet de Divali, Deepavali, ki zourne ideal, depi gramatin, la, fini fer lapriyer, et cetera, ki arive, ena enn de vizit, dezene, ena enn, nou pe sorti pou al vizit. Kouma nou kapav plann nou lazourne an term de intran? Donk deza, lefe ki nou pou bien bizi lapremidi, laktivite fizik, lerla mwa, mo ti pe dir bouze gramatin. Gramatin. Bann seki ena tandans fer lexersis tanto. Nou pa bliye ki laktivite fizik, li inportan. Li tre inportan, sirtou pou lafet, parski se sa mem ki pou ed regilariz zot diabet ankor plis. Donk, mwa, mo ti pou dir lematin, si nou koumanse, nou koumanse deza par enn fekilan ki tre lan, savedir, dizon, enn oatmeal, enn sereal ki konple, me pa zis enn oatmeal lor delo. Souvan defwa, mo trouv boukou dimoun ki pran oatmeal lor delo. Oatmeal lor delo, li pa pou ranpli nou vant, ek apre, nou pou trouv nou gagn ankor pli fin apre. E la, nou konpanse. Voilà. E se la kot derape la. E se la kot derape. Le petit déjeuner du matin, c'est le petit déjeuner le plus important, le repas le plus important. Donk, si nou pe fer enn oatmeal, mwa, mo rekomann ki mete lor enn tipe dile e met de nwa. De nwa. Pou vinn razoute enn tipe pou fer sa balans de proteinn la. Donk deza, oatmeal lematin, lexersis lematin. E si nou pe fer an term dalimantasion enn repa de midi, e li pou vinn plis enn, dizon, nou pou met enn, si nou pe met enn tipe diri, enn tipe dipin, li pou vinn tre pe, li kapav vinn trwa kouyer a bous diri. Ok. Prenan konsiderasion ki nou manz nou gato apre la, hein. E, wi, bien sir. Voilà. Avek boukou plis de legim, lamwatie lasiet de legim e kouma nou pe dir nou proteinn. E answit, bann gato, normalman, li kapav, la, li vinn enn ti gato. Sinon, vinn ninport kel gato, me li vinn enn ti gato. Aster kan nou pe get bann lot dou osi. Pa enn ti gato par vizit, enn ti gato lor lapremidi. Lor lapremidi, voilà. E la, nou koumans kaz ankor enn fwa, ankor enn fwa, il faut voir groser bann gato la. Wi, parski enn gato, li kapav 10 gram, kouma enn gato, li kapav 100 gram. Efektivman. Donk, se enn gato, bann pli gro gato ki pe vini mintnan. E donk, kan nou pe koze, nou pe koz, mem si zot pe pran enn ti lot dou, enn gato patat, nou pe koz enn, allons dire dans les environs de 30 grammes. Allez, 30 grammes. De 20 grammes. Ce qui n'empêche pas la personne de dire, ben, ok, olie mo pran enn gato, enn sel kou, 30 gram, mo pran 10 gram, 10 gram, 10 gram. Ou nou kapav kas li. Nou kapav fer li osi, koumsa, hein. Voilà. E par rapor, e li permet lasimilasion osi. Li pou permet lasimilasion e mo gard osi bann gato pou leswar, lerla nou koup fekilan toultan. Nou koup li net, parski bann gato leswar, li vini plis la. Lerla mem ki pandan lafet, e leswar, toutswit apre, nou al dormi. Se leswar ki fer tou bann distribision. Ok. Me si nou pe gard li, leswar, lerla nou dir pa met fekilan ditou. Savedir pa de ri, pa de pin ki vini. Pour le repas du soir. Pour le repas du soir. Me osi, si nou kapav fer enn ti lamars ki vini apre, definitivman rekomande. Donk, pa zis manze apre dormi, kouma nou pe dir. Non, non, nou bizin fer kouma Sri Ram, leswar, li arive, la, bann diya mete lor sime, li marse trankil. Nou marse parey, nou fer kouma dir, nou met nou dan sa mindset Ram, ki avek Sita pe al ver Ayodhya, e bann madam pe met bann diya lor sime, nou bizin fer sa vizion la, lerla nou pas enn bon Divali, Deepavali. Efektivman, donk, fo pa res stab. Fo pa res stab. Pa res statik. Statik, voilà. Nou bizin stab dan nou moderasion. Voilà. Me se de mars enn tipe plis. Pou bann personn ki kontan manz frwi enormeman, e donk, deza, seki mo ti pou dir, fo vwar lakantite de frwi osi ke vous êtes en train de prendre pou exsepsionelman, amwin zot pa pran li sa zour la, zot met enn tipe plis lanfaz sur les légumes. Les légumes. Zis pou se zour la, hein. Parski dan frwi, ena disik. Parski le frwi kontien di sik natirel. Yeah. Parski pou seki de lamars, Tidousa, be, li dan koutim Moris ki al get lalimier. Donk, se enn bon lokazion pou al get lalimier, al gete, fer enn balad. Si nou pe fer enn balad a pie, tan mie. A pie, a pie, a pie. Me laplipar de zan, mintnan, Jean-Marie, non, mintnan, ena tro, wi, non, ena tro boukou loto, e bizin, dan le kartie, nou gete, donk, mwa, mo dir Curepipe, Nou marse depi Floréal, nou al ziska la Route Royale et on revient. Ça fait 2 kilomètres de marche, là, hein. Déjà, essayez de marcher. Si vous êtes en train de marcher, déjà, c'est quelque chose qui est bien. Maintenant, pou nou revinn a bann gato mem, si vous avez des gâteaux qui sont vraiment faits à base de lait même, si vous voulez d'avoir un gâteau un petit peu plus allégé, allons dire, bien sûr, mo pa pou dir zot koup disik la net, mais essayez d'alterner, de mettre un très peu de sucre. Le lait aussi, si zot pe kapav servi dan plas, zot servi enn dile full cream. Half cream. And half cream. Deza, sa mem, nou pe esey balans. Nou pe fer bann konsesion e li responsab osi, hein. Donk, an mem tan, li montre ki nou pa pe kas sa lespri de festivite la, parski se enn moman de rezwisans familial, vwazinaz, et cetera, nasional, e li, vreman, fode pa ki nou vinn inpe, nou et inpe grizay lor sa fet la, li pa ditou le bien. Se pa sa ditou. E lide osi, se rapel zot osi, boukou bann gato ki zot pe gagne zour Divali, zot pa neseserman tou enn sel bout. Se kiksoz zot kapav gard dan zot frizider, zot servi evantielman, e se bann zafer ki kapav fasilman konserve. Kontinie lespri de Divali, nou etal li lor enn zour, de zour, trwa zour, enn semenn, 10 zour. Vwala. An mem tan, nou reget nou lalimantasion, nou adapte li, nou marse, nou fer nou spor, nou fer enn tipe plis, nou manz enn tipe mwins. E vwala, se tout enn kestion dekilib, hein. Tout enn kestion dekilib, sertennman. Bien, alor, dan ou atelie nitrision, la, sa, mo rapel ki ena bann atelie de nitrision, nou koz tousala? Donk, bann atelie de nitrision, efektivman, nou koz so kote sosial. Donk, nou pa koz zis Divali, kouma nou dir, nou koz printan, nou koz lane, nou koz Nwel. E nou vreman anglob lapersonn. Donk, les ateliers nutrition, se pa ke nitrision, malgre le nom se nitrision. E se enn proze ki efektivman anglob mem lasante mantal. Parski souvan, defwa, nou ena tandans dir, "Ayo, mo pa pou kapav fer sa." Donk, nou ena lapsikolog osi ki dan latelie, ki vreman ed bann personn. E biensir, nou donn zot tou bann zouti ki bizin pou avoir enn meyer izienn de vi de tou le zour, me osi kouma zere tou bann festivite ki vini osi. Tre bien. Alor, nou koz lor bann preparatif a la mezon, nou koz lor bann gato ki nou pe fer dan lakaz, ki pou distribie. Nou bizin osi rapel ki bann gato ki nou pe gagne, li touzour enn blessing, kouma nou dir, me nou pa kone telman kouma inn prepar li. Donk, d'où l'intérêt de faire quand même attention et de l'étaler sur pas mal de jours. E an mem tan osi, enn zafer tre sinp, se ki nou kapav pran nou glisemi avan ek apre, nou kone exakteman so linpak lor nou to de glisemi, e an fonksion de sa, nou kapav adapte. Efektivman, sa se kiksoz ki nou demande a avoir pandan lazourne osi, verifie zot glisemi, si zot trouve laglisemi ki pe depas 10, donk deza, fer tre atansion par rapor a sa, parski si li depas 10, e nou la, nou pe manz gato sikre ankor, li kapav mont li. La, li finn iperglisemi, sa pe avoir de konsekans difisil, kwa. E pou rapel osi, le konplikasion di diabet ki li kapav vini, se bann problem, nou kapav afekte nou lizie, nou kapav afekte lerin, e se bann zafer ki efektivman nou anvi evite le plis posib osi. Très bien. En tout cas, Tinusha Subra, il ne me reste plus qu'à vous dire, à vous, à vos proches, à tout le monde, Happy Deepavali, Happy Diwali. Mersi pou bann konsey, ok? Plezir. Mo pena okenn dout ke la fête va être lumineuse e ki li pou egalman lumineuse pou tou bann oditer, bann oditris. Nou swet zot vreman enn fantastik fet de Diwali pou sa lane la e pou les années à venir. Avek moderasion, avek responsabilite, avek kontrol, nou pran nou diabet an me. Happy Diwali a zot tou. Bonn zourne, bonn semenn e ankor enn fwa, Happy Diwali a zot tou. Mersi boukou, bye bye. Radio 1. Pran ou diabet an me. Ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Pran ou diabet an main, la vie ne s'arrête pas avec le diabète. Tous les mercredis de 10h30 à Radio 1. Pran ou diabet an me, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio 1. Radio 1. Pran ou diabet an me, ansam nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Tous les mercredis de 10h30 à 11h. Pran ou diabet an main, la vie ne s'arrête pas avec le diabète.